lo sekarang boleh menghina gue. Cupu lah, noob, atau main, kadar rendah. Suatu saat nanti, lo bakal tahu kalau gue itu siapa. Main HP, nonton YouTube, nontonnya nonton si Dora. Ya tahu gua noob, tapi sorry gua enggak norak. Anja. Apa ya? Kalau noob tuh noob aja lah. Cuk, lu tahu gak ini di samping gua pacar siapa? Pacar orang, cok, cok. Skui. Sangat menyedihkan ya. Baju kok harian. Minjem ya? Sayang, aku boleh main FF gak? Jangan main FF. FF itu burik. Kamu akan kuat. Biar aku main aja. Ikan hiu makan permen. Tarik ses. Semongko. Biar semua berlalu. Gua punya alasan kalau gua diinvit gak masuk. Bukan berarti gua sombong ataupun milih-milih. Tapi satu hal yang bikin gua gak mau main sama kalian. Gua cuma takut gua jadi beban doang. Kalian pro, lah gua yang kalian invite malu cuy. Apalagi rank kalian tinggi. Gua gak mau kalian minus karena gua, ya karena gua tahu kalau naikin ring itu gak mudah, butuh perjuangan. Gak segampang nurunin kan? Jalan-jalan ke atas bukit, pulangnya ke Ciamis. Ia tahu followers gua dikit, tapi sorry gue gak ngemis. Kepintaran tidak akan menggantikan persahabatan. Aku lebih baik jadi orang idiot daripada kehilangan temanku. Komentar gak dibales, DM diabaikan. Itukah yang kalian bilang panutan? Jangan bilang hidup ini pahit, lelah, kecewa, menyakitkan. Jangan menyiksa hatimu seperti itu. Meski ragamu kuat, hatimu juga butuh istirahat. Temenin cowok itu sampai sempurna, bukan mencari yang sempurna. Situ siapa? Senep. Itu yang katanya player off. Tahu gak ini bintang dapatnya dari mana? Gak tahu, jangan sok keras lah boy. Selagi aku gak terus sih, hinaan kalian motivasi bagiku. Tapi satu lagi yang harus kalian tahu. Kalian pandai berkata, namun tak pandai berkaca. Pah.
cantik itu bukan yang pakai make up nomor satu. Tapi cantik itu wajah yang sering kena air wudu. Cinta hadir karena nyaman, sayang karena ketulusan. Mungkin jika pergi karena bosan atau tidak sanggup untuk bertahan. Hello, jelek-jelek ini bisa dipotong. Ya, yeah. Berubah kan? Yeah. Itu yang bilang jangan sok keras, jangan sok keras. Bukan sok keras. Emang dasarnya kalian aja yang lembek. Duh. Wahai warga plus 62, gua kasih tahu sama lu nih ya. Ngapain sih lu malu hidup sederhana? Malu man ya kalau lu hidup kaya tapi maksa. Katanya gua bisa umum kayak orang-orang. Temen mah gitu boy. Kalau udah punya pacar, lupa semuanya. Canda we, canda. Yang bilang konflik satu ring sini anjing. Pacaran itu sama cowok berkumis, soalnya dia cuma mirip lele kok, gak mirip buaya. Anjay ya nih, iya. Jika kau pergi meninggalkanku tanpa alasan, maka jangan kembali dengan sebuah alasan. Omongan cewek yang paling lu gak suka. Terserah. Selain terserah. Terserah deh. Selain terserah. Selain ada terserahnya. Terserah kamu. Ya. Tiap hari bangga dadam. Cuma dengan lebih baik gak hilang daripada sakit hati. Welot ka welot welot kan copet. Copet copet copet. Copet copet. Welot welot kan copet. Wih, selo.
burik-burik gini bisa berubah kok. Kenapa laki-laki itu gampang marah? Ya karena kalau gampang bohong itu ya cewek.